Yada say I'm a kwaba. Now watch him wire dear pa. Sabibia na fidie ne da wo hwe eye health tips no. Wa wo follow the wasua de wo twon ho afri ne ma bia ensem fata ho. Ye to so fasedama endpoint homeopathic clinic won ada wo ma ene edi san komwe. Ene so the doctor penina na tie adwom a oboye spondylosis. Oh, enase na wo twi mo ya de. Tie be say prevention any treatment and complications. Okay. Yo, medasi. You can spondylosis na so we first time awutia. You can say you say we ya dia a bani pada seni spinal cord. To be ko hospital, obi akọ hospital, doctor say o cervical spondylosis or thoracic spondylosis and also lumbar spondylosis. Na just say so wo cervical no a wo kon wo thoracic na wo middle part and na wo lumbar no a wo sisi. Na ya kire mu say dan ho adia e wo kwan bebiri bu abo se ne kon ayere tawe na ne timu hyehye no ne kon hyehye no o twa ne kon antimi ntwa enti obi wo ko abo se ahye de kola so ahu obi a ne kon no enti yawo no go through no yawo no tutu no wada wona enti wo se timi hye nipa ne kola na ne timi ndududu ne honam ba bi wo so ne kon ne nani ne honam nyina obi ko pija ne nsakora no a empija no anaso obi also ana ne chiri bremo no etutum te se ja na maku ana obi also kra bo se ne sisi ni ya ne ya wotena se entena wo ba wonante a bunya difficulty in walking obi ama ne na nyina dududu ne na twetwetwe no ne na ne hyehye no ne sisi mu hyehye te se ja na maku ne nyina no ya ade a eda ne ho adi emeka onya ya ade fense spondylosis ni bi na effect of it ne say unya spondylosis na wa anhwe a it me paralyze. Yes, it means the paralyzation. And to both a boo, to boo answer, or more especially what lumbar and the dorsal power. Was a boo, I won't say from the Sicily and any night, you draw. Okay. You draw out the bones or nine, it's your stroke. One when year, because a stroke is different, stroke would be a seat wide. Okay. Now, where the idea was a independent surrounding BBI, okay. And so suppose that from the Sicily banner down in another job. Would you not in and now, and Pembe no, it me a fatal blood. Into obi wo abon say enam se spine anya problem ni ntino o se ka obi abadwon so obi ja wonan a ketimi di information koma adwene no wo de no transmission no enko yie wan hwe ya ho so aye gu wadwon so agu ho na waja na agu no ho onte enam pe bebre say afete ne cervical no so a wo se ni pada sani no eyawa o mu go through no bo so twa ne kon a eti wonam wa say ya no aye ne kon no eti yaw pa na ne party ni nyina no ne nsa ne kurakura no ne nsa no wo no ho so ne nsa no e cannot do anything ne from the shoulder eba na nyina no asensene wemu nyina no eye hawa sa de fense spondylosis na yaw ye yade etimani ema ne mema su empanyifo su pa eye spondylosis wakamu sa wada wona wontimi obukura ho wontimi ne yire kwanhia because sisi ni nyina no spine no kra no se wontimi enye wo be wie no na what trigger no it's when you ba endpoint the treatment is say yeah yeah answer trust scan okay you be trust scan who the type of spondylosis you say yes cervical say yes thoracic and na lumbar ni ewia ni ama medication ni e do afa physio mo ni a che wo lifestyle also leadie yes o manyina ho nche entena ho nche wo be exercise the kind of exercise also wo ye dey utimi eye ena mpakora wo se wo da so pillow also da so bebre no ana konya aha akonya cervical spondylosis because woda empa no pillow no wo hyehye enti pillow no aye sei ena ono no e form da sei o se ne kon woni mi se wo chele o mi dem wo sika ma enti ni nyina no e kwan kora pillow also da so eno kora nyina no e very important ene the lifestyle dwuma a wo se wo ye ne bibia akonya a wo se wo tena so ene physio se wo se wo ye massage hwan no so wo ye massage nyese wo gina so no wo tietia so ni nyina no ya de a itimi ye ne ma ho advice ebetuma boa with the spondylosis endpoint homeopathic clinic friend number you so 0244 86 70 68 0244 867068 ina de me betwa to okra na se mesrew so oba endpoint na wunya issue bia na so ukona bibia na wonte ase a ye number na ntina de ye number no tudwa fa number no na bibia ha bia okwa ukokra no a se bia oba ye bibi no wa hu ni ye kwa na frɛ number no na ye ntimi ma ho wo hunti ene ye wo ho emamo 0244 86 70 68 Dr. Duboate na hotel in Kanunti and conjunate emmo kadibia keke
waba na bia bibia nkoyi a ofre no a omre ne adaje beje so na wotwe mu aya de so woni yetie nkomoyi nyame ya Adom a da senne ana next week ye Simon so a topics e beboa ya pomuden ye beto so fasidama Point Homeopathic Clinic na daroma be the team ni nyina se bidin afia amankwa tamaklo baya da se omre no wadaje awde amayenti na wotwe mu aya de pa spondylosis no feedback ne ye nyina one way or the other ye face bi oba ya dwen ko so ana ya so okon achi na okon Mr. Fredox see why na wotwe mu nyina 5 minutes ya nche ye ne saade ya mbehwe because ye tena 40 minutes na wabre ti 55 na ebu ne tot the mouth he said the health na de wo ye don na no hwa o ti ye bie ne nwura mu fama next week nso nkwa hoden wo hwa e besan edi nkomo foforo Point Homeopathic Clinic on mother romanti ene enye ni before no won kase ti friend number no 0244 867068 edase